Меня зовут Люда, мне сейчас 20 лет. Я поступила в Чунцинский университет науки и искусств. Чунцин находится на границе с Уханем, то есть с эпицентром эпидемии. Для Людмілы Бекбасаравай, якая 9 гадоў пражыла ў Брэсце, Кітай заўсёды быў усходняй казкай. Дзяўчына паступіла вучыцца на перакладчыка ў Паднябеснай. Аднак над Паднябеснай згусціліся хмары. Планы на канікулы сарваліся. Працяг вучобы ў красавіку пад пагрозай каронавіруса. Перамяшчэнне абмежавана. Сначала нам нельзя было уезжать за пределы нашего города. Если ты находишься в другом городе, то ты в нем и остаешься. Или уезжаешь из этого же города в свою страну. Нам предлагали уехать, но если мы вернемся домой, то нам нужно будет пройти 2 недели карантина. Без масок нельзя выходить за пределы своего дома, в квартиры в принципе. Но было тяжело их покупать. В интернете заказывают, но, ну, например, у меня подруга заказала, они до сих пор не дошли. З праблемай дастаўкі тавараў з кітайскіх інтэрнэт-магазінаў сутыкнулася і брастаўчанка Яўгенія Анішчук. Канешне, яе заказ, джойстик для прыстаўкі, не такі неабходны, як медыцынскія маскі. І ўсё ж грошы ўжо заплаціла. Заказала еще в прошлом году, в начале декабря. Последнее, что известно о том, что она вылетела из Шэньчжэня, и на этом все. Больше никаких данных нет, то есть то ли она потеряна, то ли что, непонятно. И мало того, что нет сведений больше о посылке, сам продавец тоже не выходит на связь. Пакуль адны спрабуюць адшукаць свой тавар па ўсім свеце, іншыя працягваюць рабіць заказы ў кітайскіх інтэрнэт-магазінах і, галоўнае, атрымліваюць. В интернет-магазинах, в принципе, заказываю очень часто. Недавно в одном из китайских заказала себе чехол. Где-то спустя примерно месяц пришел, все в порядке, проблем с отслеживанием товара тоже не было. Так хто падкідвае манетку, атрымае пакупнік тавар ці не, запыталі ў Белпошце. В связи с тем, что произошли некоторые заминки в обработке почты в международных аэропортах Стамбула, к сожалению, поступление почты произошло с задержкой в Республику Беларусь. Вся международная почта, которая поступает в Республику Беларусь, обрабатывается и поступает в областные центры и сортировочные объекты нашей области, в которых мы своевременно обрабатываем почту и доставляем адресатам. Таму і адказ: дастаўка тавараў з Кітая залежыць ад аэрапорта, які высылае тавары. У цэлым за мінулы год колькасць пасылак з Кітая вырасла на 36%. Але ж гэта прыватныя прыклады эканамічных стасункаў. Што да ўсёй Брэсцкай вобласці, КНР адзін з галоўных эканамічных партнёраў. Парадка 60% перагрузаў Брэста звязаны з Кітаем. Через Брест в 2019 году проследовало 338,5 тысяч контейнеров в 20-футовом эквиваленте. Это из востока на запад и из запада на восток. И вот этот рост составил 102% к уровню 2018 года. Чыгуначная станцыя Брэст-Паўночны. Да прыкладу, у снежні ў дзень тут праводзілі 600 кантэйнера-аперацый. У лютым ужо прыкладна 350. Пастаўкі кантэйнераў у Кітай працягваюцца і зараз, а вось з Кітай перасталі пастаўляцца з пачатку лютага. Іншымі словамі, замарожаны толькі імпарт, аднак менавіта павышэнне экспарту галоўны паказчык эканамічнага стану рэгіёна. Наш товарооборот постоянно растет. В прошлом году достиг 100 177 миллионов долларов, из которых экспорт третью часть. И с каждым годом увеличение, даже в прошлом году на 168%. Эканамічныя стасункі з Кітаем у сферы паставак з нашага боку дакладна здаровыя. Праблемы каронавіруса закранулі толькі кітайскі імпарт. Уладзіслаў Бондар, Раман Філюціч, Сяргей Мацвічук, тэлерадыёкампанія «Брэст».